أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün ben Bedri eshablardan Hazret Khabbab bin Arat radıyallahu anhu'nun zikrini beyan edeceğim. Hazret Khabbab'ın alakası Banu Sa'd bin Zeyd kabilesiyle alakası vardı. Babasının adı Arat bin Candala idi. Künyesi Abu Abdullah Abbas bin Atik idi. Abu Muhammed Abu Yahya dahi vardı. Künyesi. Cahiliye zamanında köle olarak Mekke'ye getirilerek satıldı. Utba bin Gazvan'ın kölesiydi. Bazılara göre Ümmü Ammar Huzayye'nin kölesiydi. Banu Zuhra'nın halifi oldu. İlk Müslüman olan eshablardan 6. sıradaydı. Ve ilklerdendir. Onlar İslamiyetlerini belli ederek onun cezasını olarak çok sıkıntılara girdiler. Hazreti Khabbab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Erkam'e teşrif buyurması ve davet etmesinden önce Müslüman olduydu. Mücahid diyor ki ilk olarak Hz. Resulullah'ın daveti üzerine lebbek diyerek İslamiyet'i belli edenler şunlardır. Hz. Ebu Bekir, Hz. Khabbab, Hz. Suheyb, Hz. Bilal, Hz. Ammar, Hz. Sümeyye, Ammar'ın annesi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Resulullah'a Allah-u Teala bu Talib amcası vasıtasıyla kendisini korudu ve Hz. Ebu Bekir'i kendi kavmi korudu. Bu yazan khas tenazurda yazıyor. Fakat lazımdır bu. O belki yazanın zihnine gelmedi. Yazmıştır Ebu Talib kendisini korudu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi dahi Mekke müşrikleri elinden eziyet gördü. Korunmadı. Hazreti Ebu Bekir dahi korunamadı. Tarih buna şahittir. Onlara değişik zulümlere maruz bırakıldılar onlar dahi. Ebu Talib
Samet ile birlikte hepsini sıkıntıdan geçirdiler ve diğer bütün inananları yazan diyor ki bunlar korundular. Ancak söylediğim gibi bu onun düşüncesidir. Çünkü tarih diyor ki ne Hazreti Resulullah korundu ne de Hazreti Ebu Bekir korundu. Her neyse daha sonra şöyle yazıyor. Bunu beyan ederek her ikisi korundu diye. Ancak diğer bütün inananları zincir halkalar geçirildi ve zincirler vuruldular ve demir ve ateş hararetine, güneş hararetine maruz kaldılar. Şebabi diyor ki Hazreti Habab çok sabır etti. Kafirlerin talepleri İslam'dan inkar et. Bunu kabul etmedi. Onlar onun üzerine taş koydular sıcak ve onun kemeri arkası yandı. Usudul Gaba'nın rivayetidir. Hazreti Habab'ın bir olayı Hazreti Ömer'in İslam kabul ettiği esnada beyan olduğu onun detaylı zikrini yaparken Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatamun Nebiyyi'nde şöyle beyan etmiştir. Hazreti Hamza daha birkaç gün önce Müslüman olduydu. Allahu Teala Müslümanlara başka bir müjde, bir mutluluk gösterdi. Hazreti Ömer çok sert muhaliflerden idi. O da Müslüman oldu. Onun İslam oluşu dahi, İslam'ı kabul edişi dahi çok enteresandır olay. Birçok insan onu dinlediler ve okumuşlardır. Fakat bu detayları ben dahi beyan ediyorum ve tarih için beyan etmek gereklidir. Hazreti Ömer'in tabiatında sertlik vardı zaten. Fakat İslamiyet'in düşmanlığı onu daha da pekiştirdiydi. İslam'dan önce Ömer fakir ve zayıf Müslümanlara İslam yüzünden çok aşırı derecede eziyet veriyordu onlara. Onlara sancı vere vere yoruldu ve geri geldiklerini görmedi İslam'dan. O zaman düşündü ki neden bu fitnenin kurucusunu ben neden yok edemeyeyim? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i neden yok etmeyeyim? Bu fikir aklına geldi ki aldık eline kılıç ve evden çıktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine doğru yürüdü. Yolda adamın birisi onu gördü. Elinde kılıç. Sordu, Ömer nereye gidiyorsun? Hazreti Ömer dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu öldürmek için gidiyorum. O dedi ki sen Muhammed'i öldürerek Abdülmenaf'tan korunabilir misin? Önce evine bak. Evini yokla. Senin kardeşin, kız kardeşin ve senin enişten Müslüman oldular. Hazreti Ömer döndü. Geri döndü. Ve Fatma kız kardeşinin evine doğru yürüdü. Eve yaklaşınca evden Kur'an'ın okunmasının sesini duydu. Habbab bin Arat güzel bir sesle okuyordu onu. Hazreti Ömer bu sesi duydu ve öfkesi daha da çoğaldı. Eve girdi. Fakat onun sesini duyar duymaz Habbab hemen gizlendi bir yere ve Fatma Kur'an-ı Kerim'in evraklarını dahi gizledi. Adı Fatma'ydı, kız kardeşinin adı. Hazreti Ömer içeri girdi ve yüksek sesle bağırdı. Ben dedim ki siz dininizden döndünüz. Bunu diyerek kendi eniştesi Said bin Zeyd'e sarıldı. Fatma kocasını korumak için ilerledi. O da yaralandı. Fakat Fatma cesur bir şekilde dedi ki ey Ömer biz Müslüman olduk. Sen ne yaparsan yap. Biz İslamiyet'i bırakamayız. Hazreti Ömer çok sert birisiydi.
Fakat bu sertliğin perdesinin altında sevgi ve yumuşaklık dahi vardı. Bazen rengini gösteriyordu. Kız kardeşinin bu cesurane sesini duydu. Döndü fikri. Baktı sağa sola. Kan revan içindeydi kız kardeşi. Bu manzarayı Hazreti Ömer'in kalbi üzerinde büyük etkisi oldu. Bir müddet sessiz kaldı. Ondan sonra kız kardeşine dedi ki bana kelam gösterin. Sizin okuduğunuz. Fatma dedi ki ben sana göstermeyeceğim. Çünkü sen o evrakları zayi edeceksin. Hazreti Ömer cevap verdi. Hayır. Sen bana göster. Ben mutlaka geri vereceğim. Fatma dedi ki sen necissin. Pak değilsin. Kur'an'a dokunamazsın. Önce gusül et. Ondan sonra bakarsın. Sonra sana göstereceğim. O zaman görürsün. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh diyor ki galiba şu olacak ki gusül etmekle onun öfkesi dinmiş olacak. Ve tatlı bir dil ile düşünmeye yeteneğe sahip olacak. Hazreti Ömer gusül ettikten sonra Hazreti Fatma Kur'an'ın evrakını çıkararak onun önüne koydu. O baktı. Taha suresinin ilk ayetleriydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh onları okumaya başladı. Ve her kelime korkulu bir şekilde kalbine girmiş oldu. Okuya Hazreti Ömer bu ayete ulaştı. İnnani anallahu la ilahe illa ana fabudun ve akimis salata le zikri. İnnani anallahu la ilahe illa ana fabudni ve akimis salata le zikri. İnne saata atiyetun akadu ukhfiha le tujza kullu nefsin bema tas'a. Dünyanın bir tek yaratan benim. Benim dışımda ibadete layık başka bir zat yoktur. Onun için yalnız bana ibadet etmelisiniz. Ve benim hatıram, zikrim için meşgul olmalısınız. Bakın verilen saat mutlaka gelmelidir. Biz onu gizli tutuyoruz. Ki herkes kendi yaptığının cezasını görsün. Hazreti Ömer bu ayeti okudu. Gözü açılmış oldu. Uyanmış olan fitratı uyandı. Dedi ki bu ne güzel pak kelamdır. Habab bu kelimeleri dinledi. Hemen dışarı çıktı. Allah-u Teala'ya şükür etti. Ve dedi ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duasının neticesidir. Allah adına yemin ediyorum. Daha dün Resulullah'ın şöyle dua ettiğini duydum. Ya Rabbi Ömer bin Hattab yahut Amr bin Hişam, Ebu Cehil bunlardan birisini Müslüman yap. Hazreti Ömer için şimdi her zaman zor idi. Burada duramazdı. Kelam okuduktan sonra. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını tanıdıktan sonra Habab'a dedi ki beni hemen Muhammed'in yolunu göster. Nerededir o? Ancak öyle çıkıyordu kendinden ki kılıç elindeydi. Bakmadı ki onu ben kınına koyayım. Açık tutuyordu onu. Her neyse o devirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Erkem'de ikamet ediyordu. Habab oranın adresini söyledi ona. Hazreti Ömer oraya gitti ve kapıya giderek kapıya vurdu. Kuvvetli bir şekilde. Eshablar baktılar. Ömer'in elinde açık
silah olduğunu açmadılar, fakat Resulullah dedi ki açın kapıyı. Hazreti Hamza dahi dedi ki gelsin, kapıyı açın. Eğer iyi niyetle geldiyse iyi. Yoksa eğer kötü niyetli ise valla onun kılıcıyla ben onun kellesini uçuracağım. Kapı açıldı. Ömer elinde aç kılıcı içeri girdi. Resulullah öne ilerledi ve onu dedik Ömer ne niyetle geldin? Elini tutarak. Vallahi ben görüyorum ki sen Allah-u Teala'nın azabı için yaratılmamışsın. Resulullah dedi. Sen Allah-u Teala'nın azabı için yaratılmamışsın. Ömer Hazreti ya Resulullah ben Müslüman olmak için geldim. Hazreti Resulullah'ın bu kelimeleri dinledi. Mutlu bir şekilde Allahu Ekber dedi. Ve ashablar dahi kuvvetli bir şekilde Allahu Ekber dediler. Mekke'nin dağları yankılandı. Hazreti Hubab beyan ediyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi sıkıntımızdan bahsettik. Resulullah o zaman Kabe'nin altındaydı, gölgesinin altında yaslanmıştı. Bir arz ettik. Bizim için nusret istemez misiniz Allah'tan? Allah'a dua etmez misiniz? Bu durumda, bu sıkıntı durumunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Sizden önceki geçmiş olan milletlerden bir insan için zeminde çukur kazılıyordu. İçine sokuluyordu kendisi. Sonra bir testere getiriliyordu. Ve onun başına konuyordu. Ve onu ikiye bölüyorlardı. Ve bu zat onu kendi dininden geri döndüremezdi. Ve altın onun eti kemiklerinden alınıyordu. Allah-u Teala bu işi mutlaka tamamlayacak. Öyle ki benim işim, misyonum, ben hangi gaye için geldiysem mutlaka yerine gelecek. Zorluklar olacak fakat bu tamama ulaşacak. Bir binici Sana'dan Hadırmaut'a kadar yolculuk yapacak. Sana ve Hadırmaut Yemen'in iki şehridir. Diyor ki her ikisi arasında 216 mil fasıla vardır. Uzaklık vardır. Yolculuk yapacak ve yalnız Allah dışında başka birisinden korkmayacak. Ya dedi ki kendi keçilerine kurt saldıracak, ondan korkacak. Başka bir şeyden korkmayacak. Ama siz acele ediyorsunuz dedi. Sabırla olacak bu iş. Sahih Buhari'nin rivayetidir. Başka yerde bu rivayet şöyledir. Hazreti Habab beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gittim. Huzuruna gittim. Bir ağacın gölgesinde yatıyordu ve elini başının altına koyduğu. Ben arz ettim ya Resulullah siz bizim için dua etmez misiniz? Bu kavim aleyhinde. Onlar bizim dinimizden döndürmesinler diye biz korkuyoruz. Resulullah yüzünü 3 defa çevirdi. Her ne zaman arz edersem Resulullah yüzünü başka tarafa çeviriyordu. 3. defa kalktı ve dedi ki ey insanlar Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin ve sabredin. Allah adına yemin ediyorum. Sizden önce öyle imanlı kimseler gettiler ki onlar başının üzerine testere konuyordu ve onlar ikiye bölünüyorlardı. Fakat onlar kendi dinlerinden vazgeçmiyorlardı. Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin. Allah-u Teala sizin yollarınızı, işlerinizi yapandır. Hazreti Habab'dan rivayet edilmiştir. Diyor ki ben As bin Vail'in yanında benim param vardı. Ben ona para istemek için gittim. O bana dedi ki ben asla vermeyeceğim borcunu. Muhammed'e inkar etmedikçe, ilan etmedikçe ki ben
Hazreti Muhammed'in beyatinden çıkıyorum. O ana kadar ben sana para vermeyeceğim. Alacağım vardı ondan. Hazreti Habab dedi ki ben ona dedim ben asla Resulullah'ı inkar etmeyeceğim. Sen öl ve tekrar diril. Mümkün değil ki ben inkar edeyim. O dedi ki ben öldükten sonra dirileceğim. Aynı cevap verdi. Kendi mal ve evladına yakın geleceğim ve o zaman senin borcunu ödeyeceğim. Vermeyeceğim bu dünyada. Hazreti Habab dedi ki bunun hakkında bu ayet indi. Afara'ayetallazi kafara bi ayatina ve kâla la utayanna malum ve valada Tala al-gayba amittahaza indar rahmane ahda kalla sanaktubu ma yakulu ve namuddu lahu minal azabe madda ve narisuhu ve ma yakulu fayatina farda ve yatina farda ve yatina farda. Sen öyle bir insanın durumunu düşünmedin mi? Bizim ayetlerimizi inkar etti ve dedi ki ben çok mal ve oğulla sahip olacağım. O gaybin durumunu mu öğrendi? Yahut Rahman Allah'tan bir söz mü aldı? Asla böyle olmayacak. Biz onun bu sözünü koruyacağız. Ve onun azabını uzatacağız. Ve onun fahır ettiği şeyin varisini olacağız. Bize tek başına gelecek. Hazreti Habab demirciydi ve kılıçları hazırlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyordu. Ve onun yanına gidiyordu. Sahibesi haber aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Habab'ın yanına geliyor. Kıpkırmızı sıcak demir koyacaktı Habab'ın başının üzerine. Hazreti Habab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet etti. Resulullah dedi ki Allah ya Rabbi Habab'a yardım et. Netice şu oldu. Malikesi bir rivayet vardır. Umme Ammar. Onun başında bir hastalık çıktı ve köpekler gibi ses çıkarıyordu. Ona denildi ki sen başına demir koy, sıcak koy. Hazreti Habab başını dağlardı sıcak demir ile. Mecbur kaldı. Hazreti Habab vasıtasıyla sıcak demir kullanıyordu. Abu Leyla'dan rivayet edilmiştir. Diyor ki Hazreti Habab Hazreti Ömer'in yanına geldi. Hazreti Ömer ona dedi ki yaklaş. Çünkü Ammar bin Yasir dışında bu meclisin senden başka fazla mustahak yoktur. Hazreti Habab izlerini gösterdi. Müşriklerin sıkıntı yüzünden arkana koyduydu. Her tarafta bedende yara alması konusunda rivayet vardır. Şabi'de rivayet edilir. Hazreti Habab Hazreti Ömer bin Hattab'ın yanına geldi. Habab'ı oturttu ve dedi ki yeryüzünde bu meclise bundan daha fazla mustahik başka bir yoktu bir kişi dışında. Hazreti Habab dedi ki Emirül Müminin kimdir o? Hazreti Ömer dedi ki Bilal'dır o. Hazreti Habab Hazreti Ömer dedi ki ey Emirül Müminin o benden daha fazla mustahak değildir. Çünkü Bilal müşriklerin elindeyken mutlaka bir yardımcısı vardı. Onun vasıtasıyla Allah-u Teala onu korurdu. Fakat benim için kimse yoktu.
beni koruyabilecek olan. Bir gün ben kendimi şu durumda gördüm. İnsanlar beni yakaladılar ve benim için ateş yaktılar. Sonra içine koydular. Hubab diyor ki böyle bir durum idi. Ben kendimi bu durumda gördüm. İnsanlar beni yakaladılar. Ateş yaktılar benim için. Sonra beni o ateşin içine koydular. Korlar vardı. Adamın birisi benim kendi ayağını benim göğsümün üzerine koydu. Benim arkam idi beni koruyan. Ben dedim ki o yeri soğuttu. Sonra kendi gösterdi arkasını, elbise başka tarafa ve beyaz idi. Orada izler vardı. Bu konuda bir rivayet şöyledir. Şabi diyor ki Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti Habbab musibetler hakkında sordu. Müşriklerin verdiği sıkıntılar konusunda o dedi ki ey Emirül Müminin, benim arkamı bakın. Hazreti Ömer onun arkasına baktı. Dedi ki ben başka birisinin böyle arkasını görmedim. Hazreti Habbab dedi ki ateş yakılıyordu. Benim onun üzerine çekiyorlardı ve benim kemer benim arkam dışında onu başka bir şey o ateşi söndürmüyordu. Hazreti Müslim radıyallahu anh Hazreti Habbab hakkında şöyle beyan etmiştir. Beyan ediyor. Hiç unutmamak lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma inanarak en fazla sıkıntıya girenler köleler idiler. Habbab bin al-Arat bir köleydi. Bir demirciydi kendisi. Çok ilk günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inandı. İnsanlar kendisine sıkıntı veriyorlardı. Hatta onun korlar çıkararak üzerine yatırıyorlardı ve üzerine ayak koyuyorlardı. Ki kımıldayamasın. Para verecek olan kendisine para vermediler. Borç. Fakat bütün bu mal ve can sıkıntısına rağmen kendisi bir dakika için dahi asla yılmadı ve imanda sabit kaldı. Arkasının izi hayatının sonuna kadar devam etti. Hazreti Ömer'in halifelik zamanında eski musibetlerden bahsetti. Arkanı bana göster dedi. Arkasından elbiseyi çıkardı. Bütün ez üzerinde bembeyaz izler gördü. Nasıl ki bir hastalık baras var, onun izleri nasıl oluyorsa. Sonra Hazreti Ömer, Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh başka bir yerde şöyle diyor. Bir seferinde ilk Müslim köle Habbab'ın arkasını gördü. İnsanlar gibi değildir onun deri, hayvanlar gibidir. O da korktu, sordu. Ne hastalık vardır hastalığınız? O güldü Hazreti Habbab ve dedi ki hastalık değil, bu bir hatıradır. O günün hatırası. Biz ne Müslüm kölelere, Arap'ın insanları korlar üzerinde ve taşlar üzerinde çekiyorlardı bizi ve bize zulüm yapıyorlardı. Onun neticesinde benim derim bu şekle girmiştir. Arka derim. O ilk Müslümanlar fakir idiler, köle idiler ve İslamiyet'i kabul ettikten sonra sıkıntılardan geçmeleri gerekti. Onun zikri siz dinlediniz. Hubbab ile alakalı olarak bazı taşlar üzerinde, bazı korlar üzerinde onları yatırılıyorlardı. Daha sonra onlar bu sıkıntılara geçtiler. İslamiyet ilerledi. O zaman Allah-u Teala nasıl onlara lütfetti?
ve onların maddi makamı nasıl gösterdi insanlara, onun zikrini yaparken bir seferinde Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle beyan etti. Hazreti Ömer bir seferinde kendi hilafet devrinde Mekke'ye teşrif buyurdu. Şehrin büyük reisleri meşhur ailelerden idiler. Kendisini için görüşmek için geldiler. Akıllarına geldi ki Hazreti Ömer bizim ailelerimizi biliyor. Onun için şimdi kendisi kraldır. Bizim ailelerimize dahi hürmet, saygı gösterecek. Ve biz kaybettiğimiz onuru tekrar ele geçireceğiz. Geldiler ve kendisiyle konuşmaya başladılar. Daha konuşuyorlar idi ki Hazreti Ömer'in meclisine Hazreti Bilal geldi. Belli bir müddet sonra Hazreti Hubab geldi. Öyle sırayla ilk inan köleler gelmeye başladılar. Biri arkasında. Bu öyle kimseler idi ki bu reisler onun babalarının köleleriydiler. Gelenlerin hepsi. Genç reisler vardı. O günün reisleri onun babalarının köleleriydi bütün bu gelenler. Ve onlar köleyken onlar üzerinde kendi kuvvetleri zamanında çok büyük zulümler yaparlardı. Hazreti Ömer her kölenin gelmesinde sonra ona hoş geldin dedi. Hazreti Hubab Hazreti Bilal geldiği zaman her ne zaman gelirse bu köleler inananlar bir zamanlar her ne zaman gelirse meclise Hazreti Ömer önemli onlara hoş geldiniz diyordu. Diyor ki Hazreti Ömer her kölenin gelmesi üzerine ona hoş geldin dedi. Ve reisler dedi ki siz biraz geri gidin. Reisler öndeydiler mecliste. Bu inananlar geliyorlardı. Eski o reis Mekke'nin reisleriydi. Onlar diyordu ki biraz geri gelin, geri geçin. Bunları öne alıyordu. Bu fakir deliler bu köleleri. Öyle ki reisler geriliğe kapıya kadar vardılar. O zaman büyük salonlar olmadı. Küçük bir oda olacak. Belki hepsi ona sığınamadılardı. Onun için geri gide ayakkabı kadar gittiler. Gerilediler. Ayakkabı vardıkları zaman kendi gözleriyle gördüler. Nasıl birden sonra bir Müslüman köle geldi ve onu öne almak için reislerin geri gitmesine emredildi. Çok sıkıntıya girdiler. Allah-u Teala dahi Müslim radıyallahu anh diyor öyle bir durum ortaya çıkardı ki birdenbire birçok Müslüman geldi. Bir zamanlar kafirlerin kölesiydiler onlar. Eğer birden geri çekilseydiler hissetmezlerdi. Fakat sık sık onların geri çekilmesi gerekti. Onun için ona tahammül edemediler. Ve dışarı çıktılar. Dışarı çıktıktan sonra birbirine şikayet ettiler. Bakın ne kadar düşük olduk biz. Bir kölesi üzerine bizi oradan kovulduk. Hatta biz ayakkabılara kadar vardık. Onlardan bir genç dedi. Kimin suçu var bunda? Ömer'in mi? Ya bizim büyüklerimizin mi? Düşünün. Göreceksiniz ki Hazreti Ömer'in asla bir suçu yok bunda. Bizim atalarımızın suçu var ki onun cezasını bugün çekiyoruz. Allah-u Teala Resulünü gönderdiği zaman bizim büyüklerimiz muhalif oldular. Fakat bu köleler onu kabul ettiler. Ve her çeşit sıkıntıya göğüs gerdiler. Onun için bugün eğer mecliste biz düşük olduk. Ömer'in bir suçu yok bunda. Bizim suçumuz var. Bunu dinleyerek diğerler dediler ki biz kabul ettik. Bizim büyüklerimizin suçunun neticesidir. Fakat bu acaba bunu yok etmenin bir yolu var mı bu zilletin? Hepsi istişare ettiler. Biz asla düşünemiyoruz. Hazreti Ömer'e soralım. Bunun ilacı nedir?
Hazreti Ömer'in yanına geldiler ve dediler ki bugün bizimle olan muameleyi siz dahi biliyorsunuz ve biz dahi iyi biliyoruz. Hazreti Ömer dedi ki affedin, ben mecbur edim. Bu öyle kimseler idiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisinde onur sahibiydiler. Sizin köleleriniz olacak. Fakat Resulullah'ın meclisinde bunların onuru vardı. Onun için benim dahi görevim vardı ki ben onlara onur göstereyim. Dedi ki biz biliyoruz. Bizim suçlarımızın neticesidir. Acaba bunu yok etmenin bir yolu var mı? Müslüman diyor ki biz tahmin edemiyoruz. Bugün tahmin etmek dahi zordur. Mekke'nin reisleri Mekke'de ne kadar onur sahibidiler. Fakat Hazreti Ömer onların aile durumunu iyi biliyordu. Mekke'de doğdu. Mekke'de büyüdü. Onun için Hazreti Ömer biliyordu ki bu gençlerin, babaların ne kadar onuru vardı biliyordu. Hiçbir kimse onların önünde konuşamazdı. Ve biliyordu ki ne kadar onların korkusu vardı. Bunu söyledikleri zaman Hazreti Ömer'in önünde bütün olaylar gözlerinin önüne geçti ve ağlamaya başladı. O zaman konuşamadı. Elini kaldırdı ve kuzeye doğru işaret etti parmakla. Anlamı şuydu. Kuzeyde yani Suriye'de bazı İslami savaşlar var. Eğer o savaşlara katılırsanız mümkündür. Bunun kefareti olsun. Onlar oradan kalktılar ve hemen savaşlara katılmak için gittiler. Reiszadeler. Tarih gösteriyor. Müslüman diyor ki onlardan hiçbirisi diri geri dönmedi. Hepsi orada şehit oldular. Ve böylece kendi ailelerinin üzerindeki bu izlerini yok ettiler. Özveride bulunmak gerekiyor. Başlangıçta özveride bulunanlar onur gördüler. Sonradan geldiler. Zilletin izini ancak özveriyle silinebiliyor. Hazreti Habab ve Hazreti Mikdad bin Amr Medine'ye hicret etti. Her ikisi Hazreti Kulsum bin Hizm'in evinde kaldılar ve Hazreti Kulsum'un vefatına kadar orada kaldılar. Hazreti Kulsum Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Bedir'e çıkmasından önce vefat ettiydi. Sonra Hazreti Sa'd bin Ubada'nın evine gittiler ve orada mukim kaldılar. Öyle ki 5 Hicri'de Banu Kureyza fethedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Habab ve Hazreti Khiraş bin Simma'nın azad ettiği köle Hazreti Temim arasında kardeşlik kurdu. Başka bir söze göre Hazreti Khab bin Muahat Hazreti Cebel bin Atik ile muahat yaptı, kardeşlik yaptı. Allama İbn Bar'ya göre ilk rivayet daha doğrudur. Hazreti Habab Bedir, Uhud, Khandek bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Abu Halid beyan eder. Bir gün biz camide oturuyorduk. Hazreti Habab geldi ve sessiz bir şekilde oturdu. İnsanlar ona dediler ki sizin dostlarınız biriktiler. Siz onlara bir şey beyan edin. Yahut ona bir şey emir verin. Hazreti Habab dedi ki ben ne emredeyim onlara? Eğer olmasın ben öyle bir şey onlara söyleyeyim ki ben kendim yapmıyorum. Allah-u Teala'nın korkusunun seviyesi bu kadar yüksek idi onlarda. Abdullah bin Habab babasından rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde namaz kıldırdı ve çok uzattı. İnsanlar arz ettiler ya Resulullah siz öyle namaz kıldırdınız sanki daha önce hiç kıldırmamışsınız. Dedik evet. Bu rağbet ve korku namazıdır. Ben bunda Allah-u Teala'dan 3 şeyi diledim. Bana 2'sini verdi ve birisini vermedi. Ben dedim ki ya Rabbi benim ümmetim kıtlıkla ölmesin. Dedim ki düşmanlardan benim ümmetim üzerine musallat edilmesin. Allah-u Teala kabul etti. Musallat ediliyorlarsa da
Hükümetler kendilerini musallat ediyorlar. Ümmet olarak Allah-u Teala'nın lütfu, Allah-u Teala'nın lütfuyla korunuyor. Sonra dedi ki ben Allah'tan dedim ki onlar birbirleriyle savaşmasın benim ümmetim. Allah-u Teala onu bana vermedi. Neticesi şudur ki bugün küfür fetveleri birbirleri üzerinde veriyorlar. Tarikten mervidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarının bir cemaati Hazreti Hıbab'ını bir ziyaret ettiler. Onlar dediler ki ey Ebu Abdullah mutlu ol. Sen kardeşin yanına Havze Kavser'e gidiyorsun. Hazreti Hıbab dedi ki siz benim önümde o kardeşleri zikrettiniz, ona geçtiler. Ve onlar ecirlerden bir şey bulmadılar ve biz onlardan sonra geri kaldılar. Öyle ki dünyadan her şeyi biz bulduk. Ki biz korkuyoruz ki belki bizim yaptığımız amelin sevabıdır bu. Dünyaya elde ettik, sevap burada elimize geçti. Çok büyük sıkıntı içindeydi. Harsa bin Muzarrab'dan rivayet edilir. Ben Hazreti Hıbab'ın yanına ziyareti için gittim. Ben ona dedim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyurduğunu ben dinlememiş olsaydım birisi için caiz değil ki ölümü temenni etsin. Ben onu temenni ederdim. Sıkıntı içindeydi. Kefeni getirildi. Kubati ince Mısır'da hazırlanmış olan ince kefen kumaştan idi. Ağlamaya başladı. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Hazreti Hamza bir çadıra kondu, kefen olarak verildi. Ayağına çekerdik, başı açık kalırdı. Başını örterdik, ayakları açık kalırdı. İzhar adlı bir ot kondu üzerine. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte böyle bir durumda gördüm. Bir dinara sahibiydim. Ne bir dirhem vardı ne de dinarım vardı. Şimdi ne durumdur? Diyor ki benim evimin köşesinde sandıkta 40.000 dirhem var ve ben korkarım. Bizim tayyip mallarımız bu dünyada verilmiş olmasın bize. Hazreti Hıbab beyan eder. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hicret ettik. Biz Allah-u Teala'nın rızasını istiyorduk. Bizim ecrimiz Allah'a kaldı. Bizden vefat edenler oldular ve ecirden bir şey görmediler bu dünyada. Onlardan Hazreti Musa bin Ömer dahi vardı. Ve bizden öyle dahi var ki meyveyi yediler. Ve meyveyi seçiyorlar bu dünyada. Hazreti Musa Uhud günü şehit olduydu. Yalnız bir tek çarşaf bulduydu ki biz onu kefen edelim. Onu başını örtersek ayakları dışarı çıkıyordu. Ayaklarını örtersek başı açıkta kalıyordu. Resulullah dedi ki biz onu başını örtelim ve ayaklarına ızhar adlı otu koyalım. Zeyd bin Vahab beyan etti. Biz Hazreti Ali ile birlikte geliyorduk. Siffin'den geri geliyordu. Savaştan sonra Kufe'nin kapısına vardığı zaman bir tane görsün ki sağda 7 mezar var. Hazreti Ali sordu bu kimin mezarlarıdır? İnsanlar dediler ki Emirül Müminin sizin Siffin'inden çıkması için Hıbab vefat etti. Vasiyet etti. Kufe dışına ben defnedileyim. Orada insanlar kendi ölülerini kendi evlerinin ellerinde defnediyorlardı. Hazreti Hıbab'ı gördüler. Dışarıda defnedilmeyi vasiyet etti. İnsanlar da oraya defnetmeye başladılar. Hazreti Ali dedi ki Allah Hıbab'a merhamet eylesin. Kendi bilerek Müslüman olduğu itaat etti ve mücahit gibi hayatını geçirdi. Ve bedensel olarak sınandı. Her kim iyi amel yaparsa Allah-u Teala onun ecrini zayi etmez. Bedensel sıkıntılar uzun oldu. Veli dedi ki her kim iyi amel yaparsa Allah-u Teala onun ecrini zayi etmez. Hazreti Ali o mezarların yanına gitti ve dedi ki size selam olsun ey kalanlar. Mümin ve Müslümansınız. İleri gittikten sonra bizim için yol hazırlayansınız. Biz sizin için
pek yakında sizinle görüşeceğiz. Ya Rabbi bizi affeyle. Af vasıtasıyla bizimle onlardan affeyle. Müjde olsun öyle zata. Ki ahireti hatırlasın. Hesap için amel etsin. Onun ihtiyacına kanaat etsin. Allah-u Teala'yı razı etsin. Hazreti Ali orada dua etti. Hazreti Habab'ın vefatı 37 Hicri'de oldu, 73 senesinde. जो शख्स नेक काम करे अल्लाह उसका अजर ज़ाया नहीं करता। हज़रत अली उन कब्रों के नज़दीक गए और कहा तुम पर सलामती हो ए रहने वालों जो मोमिन और मुसलमान हो, तुम आगे जाकर हमारे लिए सामान करने वाले हो और हम तुम्हारे पीछे अनकरीब तुमसे मिलने वाले हैं। ए अल्लाह हमें और उन्हें बख्श दे और अपने अफ़्व के ज़रिए हमसे और उनसे दरगुजर कर खुशखबरी हो उस शख्स को जो आखिरत को याद करे और हिसाब के लिए अमल करे और जो उसकी ज़रूरत को पूरी करने वाली चीज़ हो वो उस पर कनात करे और अल्लाह अज़्ज़ा व जल को राज़ी रखे। हज़रत अली ने वहाँ दुआ की। हज़रत खबाब की वफ़ात 37 हिजरी में 73 बरस की उम्र में हुई थी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.